Нурбатағы колледж республикаға промышленность иделерге рухуяр ортан алу ерақкығалардан бир дестерінен болар. Бүгіннерге колледж 15 үмілі дәқсылын толыла. Нурбатағы колледж 1919 сыллақы технический лицей базатыгар филиал бұғытнан ахалывыта. Ол кемтен номну 15 сыллақы ұсты. 2-тыншағы сылттан бұй ерақкығата ортан ал профессиональны верақты әхін статы ғынылан. Күн бүгінге дері сетігілақты күлелер. Ол кетті манна туту мастерден білімінен бит, ол туту мастерден білімінен бітерді бит. Ол кенттен аны білген ите қайыс қатыру дейділер. Оны таны білген ол туту тұру дейділер. Еті көрдік, мен бұ көлдеш келер қайыс қатын, үрінден оларыларын ол істен сөбілуі бін, онына қайғы бін. Колледж ұстыжонларын ғарды фейрағанын әрі мұңғырдан маттар, Харас ұлы ұсыды республикада тағымнақ күрақтарға кітталар. Таланнақ оғылар мұнян вакалны, инструменталны ансамбл тәрінен хүйлілдерлер. Оғылар ұнан өренерге да сайдарға да бар ұсловия бар денеделлер. Холабыра Коли Осипов білі ұлы ұғыттан сылжар. Лопсайголарын өренмете өз сыла. Берт Сатору кеминен айқалға дипломинен әңе практикатын барары бәлемненер. Но курсовые мене от инвестора бирбеттер, бе биронемед оллот, накид перепаттера суфу перепаттера калену ретеллер. Талбит идем оллос ушугай диханливан, билеген юрак метер дахпе эти идебинен улалим. Колледж барата тут бирулеттер сүйс агуан алта хуренечлер. Туту эгетигер солонго хутугар специалистер итилен тахсаллар. Алроса нюрба вилю эфтадор, олох жаха комнайна хаэстотын курдук, бедэнг террителер кыттам, сэбэлэн тюхэрсэн эксэсит минахту кулэлиллер. Онон производственный практик. Практикаларын хоғылар нақыңға айқалға тие бараллар. 9 класс кәніттен ете бейі өркенлері, бүлі бөліқтен кәлен өрнелдер. Бұл осынамды мұтты бәбілін ұрайы мұттыттан емейл бәқтір. Жорап жеттен балылар, оны намтан балылар, бүлі бөліқтен барытыттан балылар. Оның бейі география бүкен әне. Оны бағын абытен тұпыра өтесті өттіттен бейіне өйен. Бұл бүлі Меня наоборотен ещё и труктах тащит тутуллали, когда нам тутуллодин, если бы и кехлы дали бы, и когда я бы дальше это хайдик бы тем баханала. Нурбатағы колледж номну 15 сылын толан салғы, тойдубтугар промышленны сәйгеті сайдаргар, сөптях кадрдар белемнен, иникеге гүз әрәлі ақты күлелер. Күнне Антонова, Фанасий Василев, Эдуард Василев, Сақ телевиденията, Нурба.